una cajita. Pero me queda... Ah, pero puede ser de parte. Mari, ¿tenés rollo todavía? ¿Sí? Hola, Adrián. Che, ahí. No sé si saliste vos, te digo. Sí, rollo hay. Seguí filmando que ya va a tocar. Una sola, Esperá pa. que te voy a enseñar, te voy a enseñar. Habría que pasarle... Después enseñás, pero... Está repelente, porque dicen que hay mosquitos. No vale, ¿Hay mosquitos? ¿Podemos prender el ventilador? Sí, porque nosotros vamos no a vale. prender. Mira, Los este del miedosos medio. no es de la familia. Quiero que tiren todos, Ahí, ahí, por favor. Guarda con el viento, más acá, con Ahí el el papito. Ahí. Si querés poner ¿Querés que te enseñe? pero No, esto que ayuda a los mosquitos. ¿Quién necesita? Ya sabes la cara. Para hoy. Esperate, vení. Prestame. En el tiempo no se jugaba así. ¿Cómo era? El que es un capo es mi cuñado, el hermano de Marina. Le mete así abajo un pack tipo puñalada. No pongamos Ese es Fabián. expectativas. ¿Qué, el Valero? Cuidado sin golpearte, por favor. Es muy livianito. Ah, era de Valero entonces. A ver, dale. ¿Tenés esa? Cuidado con los anteojos. Guarda la cara. Guarda la cara. Guarda la cara. Morning. Sí, Va bien, va bien. así. Está bien, pero terminó malísimo. Perdón, espera. Eran con gestito y otros eran con... Igual ya está, ya lo tengo, Las aventuras me parece que estaba bueno. No, pero no. Hay que hacerlo bien, ¿no? Primero tenés que tener ahí. Y después, vos pensás que si lo tirás para adelante, nunca no va a pegar la bola. Tenés que tirar para arriba y que pare acá, justo donde vos tenés justo el palito. Es un juego imposible. Eso es muy difícil. Yo me lo jugué en el Snake. Se supone que eso trataba, ¿no? Claro. Era justo ahí. Yo me olvidé hasta los juegos. ¿Cómo Este es muy decís? difícil. No es muy difícil. ¿Vas al menú juegos? Le tenés ahí. Sí, pero no me acordaba si me estaba en Yo tengo que Xbox. ir. Ahí que tenés la ¿Cómo te Obvio, toda la vida, igual está mal. Acá arriba. Está a nivel 7, yo juego en el nivel 9. Calculá que la bocha, vos tenés que calcular que la bocha flote en este Está por eso ¿Lo juego. jugás al Snake 2 o al Snake? y tirá bien vertical, dos. o sea, que el movimiento es vertical para que el coso flote. Claro, así y después sacás la mano y lo metés de abajo. Cuando el coso sube vertical, ahí. Es física pura, Dani. No, ves que si se te da vuelta ya cagaste, o sea, tienes que frenar antes de doblar. Una cosa así. Bien, ya lo tengo. Por eso es muy importante sentir el peso. ¡Esa! Sos un Me cago en el desagradecido. video. Sí, la verdad. Ahora sí. Ahora Un sí. campeón aprende en un segundo. A ver, otra vez. Hay que ver la segunda vez, la segunda.